Hnub no hnub vas thib 11 lub 9 hlis ntuj xyoo 2019. Hnub no kuv yuav muab cov lus tshaj tawm qhuab ntuas no tuaj mus rau peb cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws nej tau mloog tau paub hais tias nyob rau hauv teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj cov niam txiv pej xeem Hmoob, kuv kuj txhawj hlob txhawj yau hais txog txoj kev ua noj ua haus, hais txog txoj kev txhim kho peb tej me tub me ntxhais me nyuam mus rau lawm yav tom ntej thiab nyob rau yav tag los. Qhov no kuj yog ib qho teeb meem tshwm sim tsis zoo rau peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no. Yog li no kuv thiaj li muab cov lus no coj los mus tshaj tawm rau saum YouTube lossis yog coj los mus qhuab ntuas rau saum YouTube no kom peb cov Hmoob sawv daws nej tau hnov tau paub lawm los ib tug ho tham kom dhau ib tug, ib tug ho hais mus kom txog rau ib tug. Qhov zoo los peb ho khaws cia, qhov tsis zoo los ho kav liam, tiam sis muaj li cas los kuv yeej xav hais tias kom nej sawv daws tham txog, koj paub li cas los koj yuav tham li ntawd, kuv paub li cas los kuv yuav tsum tham li ntawd mus kom txog rau peb tsev neeg Hmoob nyob rau hauv lub teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj no kom ua dab tsi los peb ho ua tsis txhob muaj kev yuam kev lawm. Qhov kuv txhawj xeeb thiab qhov teeb meem tsis zoo tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog no kuj yog qhov teeb meem uas txaus tu siab kawg nkaus rau peb cov ntxhais Hmoob thiab cov tub hluas Hmoob sawv daws uas peb kuj xav tau lub neej zoo ua, tiam sis txog thaum kawg peb lub neej kuj yog lub neej yuam kev loj tshaj plaws thiab lub neej uas tsaus ntuj nti xwb thiab. Qhov no kuj yog qhov tsis zoo. Xws li uas cov tub ntxhais hluas uas tseem ceeb tshaj plaws yog cov ntxhais nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog uas tam sim no raug nyiag coj mus muag nyob rau hauv teb chaws Suav. Xws li tsis yog ob peb xyoos no xwb, xws li puag nram ntej ub thiab los mus txog rau ob peb xyoos tam sim no kuj muaj ua ntu zus txhua txhua lub xyoo los mus lawm. Qhov no kuj yog ib qho tsis zoo rau peb haiv neeg Hmoob sawv daws na, tsoom Hmoob sawv daws. Yog li no tam sim no cov ntxhais uas raug coj mus muag nyob rau pem Suav teb thiab nyob rau hauv txawv teb chaws kuj yog tseem muaj coob kawg nkaus li thiab. Muaj ib txhia lawv kuj los laib lawm, tiam sis muaj ib txhia lawv kuj los tsis tau laib, tseem khuam nyob rau hauv teb chaws Suav. Qhov no kuj yog ib qho hais tias peb yeej hlub lawv kawg nkaus los peb yeej pab tsis tau lawv li cas lawm. No mas hais rau cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws kom nej to taub hais tias nyob rau tom ntej no peb yuav txhim kho li cas kom peb tej me tub me nyuam peb ho tsis txhob ntsib tus teeb meem uas zoo li no mus ntxiv lawm. Yog li no kuv xav hais tias peb tsev neeg Hmoob sawv daws peb yuav tau muaj coj los mus sib tham, cov neeg txawj ntse los ho tau tham rau cov neeg ruam, cov neeg ruam los ho yuav tau mloog thiab ho yuav tau khaws tseg hais tias lus zoo lus phem los peb yuav tau khaws cia kom tas thiab. Qhov no kuj tsis yog ib qho hais tias yuav ua li cas rau peb, kuj yog qhov tias yuav txhim kho pab tau peb lub neej Hmoob mus rau lawm yav tom ntej no, kom peb ho ntsib tau tus teeb meem lossis yog ntsib tau txoj kev kaj siab mus rau lawm yav tom ntej xwb. Mas hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom muaj li cas los peb yuav tsum tau txhim kho kom tau kom zoo raws li peb lub siab xav thiab raws li peb haiv Hmoob nyiam ntag na. Raws li kuv muab soj ntsuam los mus rau ob peb xyoos tam sim no peb cov ntxhais Hmoob sawv daws lub neej los kuj txom txom nyem thiab peb cov ua niam ua txiv cov pej xeem Hmoob los yeej yog hais tias cov tsis tau muaj kev kawm ntaub kawm ntawv nyob rau puag pem tej laj roob xwb thiab. Tsis tas li ntawd peb yog ib haiv neeg uas txom txom nyem xwb thiab ces peb tej me tub me nyuam, tej tub tej ntxhais los yeej xav tau lub neej zoo ua thiab yeej yog xav ntshaw luag lwm haiv neeg nyob rau sab nraud thiab. Qhov no kuj yog ib qho hais tias coj peb lub neej tsis zoo mus peb tej me tub me nyuam thiaj li uas ntsib lub neej uas txom nyem, lub neej uas yuam kev zoo li no. Mas hais rau cov niam cov txiv sawv daws kom nej ua dab tsi los nej yuav tsum tau ceev faj thiab hais txog kev txhim kho kom yus lub neej muaj mus rau lawm yav tom ntej no. Kuv xav hais tias peb haiv Hmoob sawv daws yuav tau tso peb tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, mus kawm kev txawj kev ntse, los mus nrog luag ua nom ua tswv, los mus kawm kev paub ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub teb chaws hauv mas peb haiv Hmoob thiaj li yuav mus tau ib kauj ruam tom ntej no. Xws li nyob rau tam sim no, nyob rau teb chaws uas txawv teb chaws no lawv kuj muaj kev kaub nab muaj kev vam meej, niam txiv pej xeem lawv kuj muaj kev txawj ntse mus ntau yam lawm. Yog li peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg uas tseem poob qab heev mas hais rau peb Hmoob sawv daws nyob rau tom ntej no tej zaum kuj yuav tsis paub hais tias peb haiv Hmoob nws yuav zoo li cas thiab yuav txawj ntse npaum li cas, tiam sis nyob rau ob peb xyoos tas los no peb cov Hmoob ces yeej tseem nyob rau qhov qis heev kawg na. Mas yog hais tias peb tsis kawm kev txawj ntse kom peb no paub ntau tsav ntau yam nyob rau tom ntej no thiab tej zaum peb yuav haj yam yuav ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam thiab haj yam uas yuav raug dag thiab yuav raug uas ntxias mus rau luag cov neeg uas vam meej nyob rau txawv teb chaws tom ntej no mas tej zaum haj yam muaj ntau tshaj nyob rau yav tag los thiab mas kuj tsis paub thiab. Mas hais rau cov Hmoob sawv daws kom peb ua dab tsi los peb yuav tsum tau ceev faj. Mas kuv yuav faj cov lus no tuaj mus rau cov uas ntxhais Hmoob nyob rau pem tej toj siab thiab cov niam cov txiv nyob rau yav toj siab na, kom nej ua dab tsi los nej yuav tsum ua kom muaj chaw txob chaw rau. Nej tus ntxhais yuav mus yuav txiv, yuav mus ua hauj lwm nyob rau qhov twg, neeg yuav tuaj hais tias yuav tuaj mus ua hauj lwm, tuaj tos mus ua hauj lwm, yuav tuaj mus yuav txiv lossis yuav tuaj yuav koj tus ntxhais no mas hais rau nej cov ua ntxhais thiab cov ua niam ua txiv sawv daws, kuaj koj tus ntxhais yuav muaj neeg tuaj mus yuav, tuaj mus tham koj tus ntxhais, yuav tuaj mus yuav nqis tsev hais tiag tiag, koj yuav tsum noog kom tau tus neeg uas yuav tuaj mus yuav koj tus ntxhais ntawd kom tau chaw nyob chaw rau, kom tau ua ntaub tau ntawv, kom tau tej nyuag uas npav xi poj ntawd kom muaj chaw txob chaw rau tag thiab tau tej ntaub tej ntawv coj mus luam khaws cia tag xa rau tub ceev xwm. Yog tias lawv coj mus kuaj muaj tseeb tiag lawm, qhov no kuj yog ib qho hais tias nej mam tso nej tus ntxhais mus yuav tus neeg ntawd los kuj yog ib qho yuav tsis yuam kev rau nej thiab. Tsis tas li ntawd yuav tsum tau coj tus neeg ntawd lossis yuav tsum tau mus hais rau tus neeg uas yuav tuaj mus yuav koj tus ntxhais ntawd kom nws coj ib tug kwv tug tij tuaj mus lav ua lav tham hais tias nws yeej yog nyob rau hauv lub zos hauv, nyob rau hauv lub teb chaws hauv tiag tiag, mas qhov no thiaj yog qhov yuav tsis yuam kev rau nej. Qhov thib ob tuaj xus muaj ib yam li yuav muaj neeg uas tuaj hais tias muaj hauj lwm zoo ua nyob rau hauv lub tuam txhab lossis nyob rau hauv lub teb chaws no nyiaj hli mas siab npaum ub npaum no. Qhov no nej tsis txhob ntseeg na, nej ntseeg los nej yuav tsum tau coj cov uas qhob muaj lossis cov lus no coj mus xab nawm rau hauv tub ceev xwm nyob rau hauv nej lub teb chaws hauv, yog lawv mus kuaj kas lawv paub cov ntaub ntawv no zoo hais tias lub npaum li xav no nyob rau qhov no lawm mas nej mam li ntseeg thiab. Qhov thib ob tuaj kuaj nej yuav ntseeg nej yuav tsum uas paub hais tias tus neeg uas thiab tus xab hais uas nim no tuaj hais tias muaj npaum li xav nyob rau qhov no qhov no, nej yuav tsum paub tus neeg uas ntawd nws chaw nyob chaw rau tej ntaub tej ntawv kom zoo zoo cia thiab mas nej mam li ntseeg thiab na. No mas hais rau nej sawv daws hais tias kom nej tsis txhob ua li yav tas los uas cov raug raug coj mus muag no. Pom dheev ib tug hluas nraug lossis ib tug neeg hais tias yog muaj hauj lwm qhov no zoo ub zoo ua npaum ub npaum no xwb, yus twb tsis paub, yus twb tsis paub tias nyob rau qhov twg, nyob rau lub zos twg teb chaws twg, cia li lam npaj nra nrog luag mus lawm xwb. Qhov no yog ib qho hais tias peb thiaj li raug coj mus muag nyob rau niaj hnub nim no uas cov uas twb tsis muaj txoj sia nyob lawm los kuj tseem muaj, cov muaj txoj sia nyob uas los tsis tau vaj tau tsev los kuj tseem muaj qees na. No peb cov Hmoob peb yuav tsum tsis txhob ruam, ua dab tsi yuav tsum ua kom muaj chaw txob chaw rau tiag tiag, mas peb lub neej tom ntej no thiaj li yuav muaj kev vam meej na cov Hmoob sawv daws. Qhov no kuv kuj yog ib qho hais tias kuv kuj txhawj kawg nkaus rau ntawm peb haiv neeg Hmoob sawv daws thiab. No mas kuv thiaj li faj cov lus no tuaj mus rau cov niam txiv pej xeem Hmoob sawv daws nyob rau pem tej toj roob kom nej ua dab tsi los kom nej ho muaj xab tib, nej ua dab tsi los kom nej ho muaj uas chaw txawb chaw rau, muaj lub paus mus ti rau lub ntsis. Qhov no kuj yog ib qho yuav pab tau peb mus rau lwm yav tom ntej no. Tsis tas li ntawd, peb txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, tso tej me tub me ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv los kuv xav hais tias peb yuav tsum tau tso peb tej me tub me ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv tom ntej no, kom peb ho nrhiav tau noj tau haus, peb lub neej thiaj li yuav tsis muaj kev txom nyem zoo li yav tas los lawm na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov no kuj yog ib qho hais tias yuav pab tau peb thiab, mas kuv lus los mus ntsib nej nyob rau saum YouTube no tsuas muaj li no xwb. Ua ntej no kuv thov zam txim rau cov uas tub lag tub luam, cov tub txawj ntxhais ntse, txawm nej paub ntau tsav ntau yam tshaj kuv, nej ho paub lawm los nej ho yuav tau tham rau peb haiv neeg Hmoob sawv daws kom peb haiv neeg Hmoob no ho ib los ho tham txhawb nqa ib los ib tug ho tham txhawb nqa ib tug ho mus tau ib kauj ruam li yav tom ntej, peb lub neej Hmoob thiaj li yuav muaj kev vam meej mus rau li yav tom ntej. Tej teeb meem uas tshwm sim tsis zoo no nws kuj tsis yog tshwm sim rau peb tsev neeg Hmoob xwb yom. Qhov no nws kuj tshwm sim rau tus neeg no tsev neeg no, tiam sis nws kuj tsis zoo rau peb haiv neeg Hmoob sawv daws tag nrho nyob rau hauv lub ntiaj teb no kom nej xav txog li ntawd. Thaum ub peb yeej yog ib tug poj coj no yawm coj ua los mus txog rau niaj hnub niam no, tiam sis los mus cais ob peb tug pog yawg no ces nws kuj yog los mus li no lawm xwb. Mas hais rau Hmoob sawv daws hais tias kev txawj ntse kev vam meej tsis txhob cia yus ib leeg txawj, yuav tsum cia ob peb leeg txawj, yus txawj los yus tau tham qhia ib tug kom dhau ib tug mas peb lub neej nyob rau tom ntej no thiaj li yuav muaj kev vam meej na tsoom Hmoob sawv daws, kom nej yuav tau nkag siab li ntawd. Mas kuv lus los mus ntsib nej tsuas yog muaj li no xwb. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau tsoom Hmoob sawv daws kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau dab tsi, kom tej teeb meem tsis zoo no tsis txhob muaj rau peb haiv neeg Hmoob lawm na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Kuv los ntsib nej li no xwb. Ua ntej no thov ua tsaug ntau rau tsoom Hmoob sawv daws, thov nej pab txhawb nqa kuv thiab.